Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwal tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka
patuduhon jalani tuau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma
patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jono tuho unang be pasombuli luar saito gua jono tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe rona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jono tuho unang be pasombuli luar saito gua jono
Adonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe rona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Adonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe rona ma hupilit dalan mi alani
tuduhon jalan itu unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe hona. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Tapasada marohata, tapuji matuhata, marhite buku ede nomor 550 sia ayat sada 1 tolu dayak tolu rap jongjong mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat, kupasonak pe hamu, buat hamu ma augak kutu hamu, gurhon hamu masian ahu, ay nalabok doau jalana serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan tau dimuna, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata amanamin na di Banua Gijang,
Asima roham di hami halak nagalion. Di idaho, nagogodo musunami. Say talu do hami di bahan alani hagalion nami. Di baheni, hupangi do hami tuho. Say paragoi jala pamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panonon ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 820 ayat sada dohot ayat 3. Matikim nasihat Tuhanmu, aku matoplang salpu doi. Ia maatan ang hoding olumu, olong na polis ay manotongi. Ay nang adong na hodi atas tanon, nasa nauli lasal pudoi. Olong nasuhan nasyon na manotong, olan ni Jesus doboy jupangi. Alo jaamu di boto Tuhanmu, siya di mana rohana salim. Olong na iyas asin na bunonmu, say totilamu parbueni. Ay nang adong na hodi atas tanon, nasa nauli lasal pudoi. Olong ni rohana na manotong, olan ni Jesus doboy jupangi. Tatangihon ma patik ni debata di parminggota di bagasan manuguton iman nanene sian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon songonom ma didok. Patik parjolo. Ahu do Jahoba de Batam ninna de Batata dang jadi marakuk bahenomu de Batam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotong gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon di ari minggui di naunom ari ma ulahamuna sa si ulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan di Jahoba de Batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam, ay di naunom ari do di top pade bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradia doi bana di ari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu asa mertuaho, jala liling mangolu di tano na nilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maraloho dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot patik na sapului, odo. Au do Jahoba de Batam ninna de batata,
pargogo na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan nasogoro hadiahu, alai asido rohaku di akan nama kabiari, di akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, naso mangalosi patiki ima sahatna, atong ramahita mangidogogo sia Tuhan debata, laho mangulaho no bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaho no bartu patik ni. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 600 lalu ayat sada 1-2. Tatopoti madosata tuado pani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami, naung di Banua Gijang, pergogo na suatu dosan, perdengan bahasa doho jala roh disaliling nililing na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai juk dohami mardosa maradopoko, jala juk doh husungguli hami rimasmu marhitesian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalosion nami i, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuau nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Para si roha jala pardengan basa do Jahoba, lebat tarimas jala para si roha godang, dang di bahe tuhita hobar tu akka dosata, jaldang di baloso tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tabegema ede pujian marhite kor ina Kamis.
Tapuji matuhata marhiti buku ede nomor 140 ayat 1 roda ayat 2. Gir mahamu menunggu sudi nahum nabigu maju adobe di hatani Yesus nasangat tong sakap napatulus di portibio dan jadi hamu mabiar alih sai pakai burju gugup sasude nang hesi boleh memulkan hamu saya tama Yesus Hatani debata di parminggota sadarion imana nienet sian 5 Musa 10 alu mamuka maisian a 15 sahatu ayat 20 tajahama marsikat soring. Baga-baga taringotu panurirang bolon. Panurirang sada songon awon patidangon ni Jahoba debatam sian tonga-tongami sian aka hahanggim ibana tama tangi honomuna. Dungi Roma hata ni Jahoba tuau, denggado hata nani dok nasidai. Jadi manang ise nasa olo tumangihon hataki, akka si hatahonon na di bagasan kuarhu, ikon ahu mangaluluhos satu nasida. Ima yang gosahana, mertua do akan natumangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Tapi gema ede puji-pujian marhite kor ina Debora.
Tapuji matuhata marhiti buku Ede nomor 114 ayat 1 dot ayat 2. Tidakon maha porsiao tai songon na hina tidakon ni dongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangi do tanu. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tibunghoni si Maria naga begabean siato di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni selatus na mate terpajal doi bana di hau pinarsilang na tua tu banua toru di tanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargo na sahatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohod hasesaan ni dosa dohod dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohod dihangoluan nasora suda. Amin. Tabagema ede puji-pujian marhite kor ama Ebenezer.
tagabima tikting ni Huriata. Shalom, selamat hari Minggu dan salam sejahtera untuk kita semua. Warta Jemaat untuk kita minggu ini, Minggu tanggal 28 Januari 2024 dengan topik Sotung gabe partuk Tuhan marodopon akadongan, jangan menjadi batu sandungan bagi sesama. Satu nama minggu kita hari ini adalah Minggu Septuagesima, artinya 70 hari sebelum kebangkitan. Yang kedua statistik, ketiga Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakoni Sosial HKBP Makassar. 6 Kesekretariatan, 7 Pelayanan Ibadah. Pembukaan kebaktian wilayah. Pada hari Selasa 30 Januari 2024, gereja kita akan melaksanakan pembukaan kebaktian wilayah. Kebaktian dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak, masuk pukul 17.19 WITA. Adapun pokok doa kita dalam kebaktian tersebut adalah proses pembangunan pos pelayanan Goa, Jemaat HKBP Makassar, dan pemilu 14 Februari 2024. Dengan tema, sebab kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita oleh Roh Kudus. Dimohon untuk kategori Al-Ama dan Paropuan untuk mempersembahkan pujian melalui kor. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. 8 pengumuman kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 28 Januari 2024 dilaksanakan ibadah di pos pelayanan Goa bertempat di Gereja Toraja Laki Padada Sungguh Minasa, alamat Jalan Malino nomor 40 Sungguh Minasa, masuk pukul 18 atau jam 6 sore. Kalau selama ini pukul 17, hari ini kita masuk pukul 6 sore. Sesuai hasil keputusan sermon Parhalado, kategorial Paropuan Deborah berangkat untuk mengikuti ibadah tersebut. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. Yang kedua, paduan suara di pos pelayanan Goa. Pada hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 yang akan datang, paduan suara yang mengisi paduan suara di pos pelayanan Goa adalah punguan kor Paropuan gabungan. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Bor Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situabe Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya W Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat. 7. Inang Nyonya Situaka Gultom CH Boru Pardede. 8. Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 9. Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 10. Nyonya J Inang Nyonya J Huta Barat Boru Marpaung. 11. Inang Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Sihaan. 12. Amang Situa Doktorandus P Tampu Bolon. Dan 13. Inang Nyonya J Nainggolan Pusuk R Boru Sianipar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 29 Januari sampai dengan 4 Februari 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 14 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu tidak ada. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang berikut yaitu keuangan. Saldo kas kita per tanggal 27 Januari 2024 yaitu Rp496.393.119. Demikian warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati.
nomor 125 ayat 1 udutna laos di soma tapapungu peliata. Damni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang. Hatani debatana nang taribar dihita di mingguta sadarion. Di mana tersurat di Sada Korin 8 ayat 1 10. Sada Korin 8 ayat 1 10 hujahama di tonga-tongata. Si ingoton taringot tu juhut. Alayang ko taringot tu juhut nang pinilehon tabotobe
naung adong do parbinotoa di hita saluhutna, napaburnakod do parbinotoan, alay napaulihod do iya holong ni roha. Na mangaripu naung adong binotona, dang diboto dope pangalaho ni parbinotoan na tama, alayang guadong na makaholongi debata, ido na tinadda ni debata. Ope taringo tu na mangaton juhut naung pinilihon taboto do dang tutu adong begu di pertibion, jala dang adong debata dukon ni nasa sadai. Ayadong do tutu di goar debata di gijang nang di tano ope, ay lado di pardebata jala lado di partuhan. Alayang go dihita hola sada do debata amai parmulaan ni saluhut, jala hita do tuibana, jala sada do Tuhan ima Yesus Kristus parhitian ni saluhutna, jala hita marhite-hite ibana. Alay danga pala saluhutna na puna parbinotoani, adong dope na mga totsa son pilihan si tutu ala somal di parhatutu begu, gabiramun rohana sida na hurang togwi. Alay dang di pajonok si pangano hita tu debata, dang nasumurut hita anggo so tapangan, jaladang umangat hita nang tapangan. Alay jaga mahamu, so tunggabi partuktuhan diyaka nagalei huaso muna. Ayadong ma namarnidaho, napuna parbinotoan odeng hudul marsipanganon di parsobaonan ni begu. Da niapoan madisi rohana na hurang tugui mangaton juhut na pinilihon. Gabi mago maon binahen ni parbinotoan mi dongan nagaleido pe na hinokop ni hamamate ni Kristus. Alay molo songoni hamu mardosa do pakakadongan, jala digugay hamu rohana sida na hurang tugui, na do pak Kristus do hamu mardosa disi. Di bahay ni atong anggo targasip dongaki siala si panganon, nasotupa be panganokku juhut sariling nai, asa unang targasip dongaki hubain. Ido sahak. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia 1 Korintus 8 ayat 1 sampai 13. Tentang daging yang dipersembahkan kepada berhala kita tahu, kita semua mempunyai pengetahuan. Pengetahuan yang demikian membuat orang menjadi sombong, tetapi kasih membangun. Jika ada orang yang menyangka bahwa ia mempunyai suatu pengetahuan, maka ia belum juga mencapai pengetahuan sebagaimana yang harus dicapainya. Tetapi orang yang mengasihi Allah, ia dikenal oleh Allah. Tentang hal makan daging yang dipersembahkan kepada berhala kita tahu, tidak ada berhala di dunia dan tidak ada Allah lain selain Allah yang Esa. Sebab sungguh pun ada apa yang disebut ilah, baik di sorga maupun di bumi. Dan memang benar ada banyak ilah dan banyak Tuhan yang demikian. Namun bagi kita hanya ada satu Allah saja, yaitu Bapa, yang dari Dia berasal segala sesuatu dan yang untuk Dia kita hidup, dan satu Tuhan saja, yaitu Yesus Kristus, yang melalui Dia segala sesuatu telah dijadikan dan yang karena Dia kita hidup. Tetapi tidak semua orang yang mempunyai pengetahuan itu. Ada orang yang karena masih terus terikat pada berhala-berhala, makan daging itu sebagai daging yang dipersembahkan kepada berhala.
oleh karena hati nurani mereka lemah. Hati nurani mereka itu dinodai olehnya. Makanan tidak membawa kita lebih dekat kepada Allah. Kita tidak rugi apa-apa kalau tidak kita makan, dan kita tidak untung apa-apa kalau kita makan. Tetapi jagalah supaya kebebasanmu ini jangan menjadi batu sandungan bagi mereka yang lemah. Karena apabila orang melihat engkau yang mempunyai pengetahuan sedang duduk makan di dalam kuil berhala, bukankah orang yang lemah hati nuraninya itu terdorong untuk makan daging yang dipersembahkan kepada berhala? Dengan demikian orang yang lemah, yaitu saudara seimanmu, yang untuknya Kristus telah mati, menjadi binasa karena pengetahuanmu. Jika engkau secara demikian berdosa terhadap saudara-saudara seimanmu dan melukai hati nurani mereka yang lemah, engkau pada hakikatnya berdosa terhadap Kristus. Karena itu apabila makanan menjadi batu sandungan bagi saudara seimanku, aku untuk selama-lamanya tidak akan mau makan daging lagi, supaya aku jangan menjadi batu sandungan bagi saudara seimanku. Demikian firman Tuhan. Dihamua kadongan nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus, sudah mulai sian ayat sada sahatu ayat 10 tolu naung data jahanakin konteksnya manang konteks ni turpuhon nama jagaho kita do wahado pemahamata pangatusiota taringo tu si panganon na dipilihon tu begu manang na dipilihon tu berhala ido nanang ido ta konteksna. Di tonga-tongan ni halak Korin, di gereja mula-mula hati-hai, gudang duna sida menghadapi masalah nabui mengganggu tu iman manang tu hapor siaun nasida. Termasuk persembahan-persembahan manang pilihan-pilihan na dipilihon tu berhala. Alamat sigurang do, di tonga-tongan ni huta Korin, na seporsea dope tuaka berhala-berhala manang ilah-ilah na dianggap nasida sumber manang haroroan ni pasu-pasu manang sumber berkat di tonga-tonga ni panguluon nasida. Jadi saya dong do aktivitas nasida di parugamo onna memilihon pilihan terlumobi ma piliani gumudang may na berbentuk juhud tatu sida pete juhud berbentuk daging manang berbentuk jagal. Ima nasi dipilihon nasida manang nasi dipilihon ala Korin di tonga-tonga ni kuil manang na dihilala nasida gabi debata nasida Tuhan nasida manang ilah nasida. Gabi tubuh ma polemik manang tubuh ma persoalan manang tubuh ma pandangan-pandangan di tonga-tonga ni Huria Korintus. Naung terbentuk naung jong-jong huriai pada hati-hai. Salah satu persoalan boy do dipangan pilihan naung dipasahat tu kuil manang naung dipasahat tu begu. Pemahamanon gabe dua adong jupang di tonga-tonga nasida. Adong nama dok ala pamotoan ni sahalak molo na dipilihon ni dang tutui gabe sahat tu begu edang adong begu. Ido di dok na diba. Ujung na madok boy doi pangan. Bahkan molo dijual pe di pasar naung dipelehon tu kuil manang tu debatani sileban boy doi panganon ay dangadong begu nin. Di pihak na asing muse adong ma na meragukani. Bahkan madok dang boy al pangano ni ala pelea doi tu debata bal. Sian pemahaman na berbeda ima ro si Paulus paingoton nasida. Ro si Paulus pasitokon pemahaman nasida, pasadahon persepsi nasida, taringo tujuhut na dipilihon tu begu, manang taringo tu si panganon naung dipersembahkan tu ilah ni halak Korin.
bohado pandangan, bohado penatapan, bohado persepsi napas manang pandangan napas taringo tu si panganon. Sian konteksnya dua nakin may bana berangkat manang ro lau patorakon tu tonga-tonga ni huria korin. Di ida jala takasdo di parohahon Apostol Paulus bahwa adong sebagian sian tonga-tonga ni huriai na punya parbinotoan, na punya pengetahuan taringo tu pemahaman dia do si panganon. Molo di parbinotoan manang pengetahuan di sebagian madok tidak ada masalah, silakan apapun makan. Alang masaluhut na, pangan masaluhut na, dang adong masalah ni tuho. Ido angko pemahaman do parbinotoan ini sebagian jala dang disalahkan, justru didukung Apostol Paulus do pemahaman ni dirajumi may pengetahuan manang parbinotoan na lobi manang berbeda sian halak na sumemahami do sian na sumangatusi adong parbinotoan na lebih menonjol di bana ala borhat ibana sian haporsyao borhat ibana sian pemahaman bahwa saluhut do woy panganon manang saluhut do tangadong pantangan nang petu dia dipeleho ni asal matutu sian haporsyaon hita mangaton si panganon ni. Alai adong mapemahaman na paduahon na ni ida ni Apostol Paulus nang perlu dikoreksi, manang nang perlu dipasitong, manang nang perlu diurupi. Imahalak na sa tonga do pe haporsyaon na, nagale haporsyaon na, naso apalagok do pe panadaon na parbinotoan na, taringo to bohado pangatusion tu si panganon. Adong dope molo dipangan si panganon nong dipilih tu begu gabe dilalamay gabe si panganon nang dohot ibana porsea tu begu. Di pemahamani gabe dohot mahalak manang gabe dohot maakan na mga toni gabe dohot porsea tu di batabal molo say dohot ibana mangan manang molo say dohot ibana mga toni. Di sima na yung dipasitong Apostol Paulus, unang gugay hamu akan nagali, bahkan unang gabi targasip akan nagali, marhiti hamu, molo di idahalak kamu mangaton si panganoni, naong dipilih tubegu, gabi targasip mahalak nagali, haporsyaon na, gabi dohot may ibana mangatoni, bahkan gabi mardosa ibana, gabi holang ibana, siyan mudar ni Kristus, naong humokop ibana. Di sima gabi boy taida konsep pemikiran ni Paulus na gabi sekaligus konsep ni hitan waing dia Kristenota taringo tu si panganon na perjulu dohonot tama molo tu si panganon dangadong pantangad di hita alay malo mahita law mangaton si panganon ni ido konsep na di hita. Manang ahape manang dia pe si panganon bodo tapangan. Alay malo mahita mangaton si panganon ni. Basa perlu malo mangaton si panganon. Na perjulu apakah itu memang makanan sehat manang lao tu hahi pasod dihita. Na paduahon unang gabi pargasipan na tapangani tu halak nagaleha porsyaon na. Unang gabi pargasipan na tapangani tu nahumaliak kita. Apalagi nuaing nga masuk kita di tahun okumene inklusif. Patuduhon na yung dijo sude HKBP keterbukaan tu sadok pertebion. Bukan hanya terbuka untuk sesama orang percaya, manang sesama orang Kristen, alay tu sude kaum, manang tu sude home, tu sude pertebion, nga perlu terbuka hita, ala sude do hita, na pinasupasu ni debata, sude do hita, na ni pelihara ni debata, sude do hita, na tinoppa ni debata. Ikut dohot mahita hape lau majagahon bohado kehidupata bohado parsaurata do na umalia kita unang gabi tergasip halak ala ni hita termasuk agama yang lain. Pamulate mahita naung mangulu di komunitas na berbagai ragam agama boy hita hidup jala boy hita mangulu saling menjaga asa unang terganggu
jala unang gabi tersinggung akan na humaliang ta apalagi na berbeda agama, berbeda keyakinan dohot hita, termasuk dohot tu si panganon. Hidupin na siya dong cara tabait sa itapahutihut do mula dong udaun adat misalnya tapatupa di hotel tapula di parade be di tonga-tonga ni punguani si panganon na buy maralo tu kamo nasing nampai si pata di parade di bagihon si sip tu hita asa unang gabi terganggu tu hal. Sian pemikiran do pemahamani ikut dohonot tama sude do hape si panganoni boy panganota song natar surat di konfesita. Bodo kamang kainang jalata rencana do di taonon cetakot tama sude konfesi ian non gak bisa ada buku di hita di pamasuk di buku panduan dot RPP asa sude hita mang boto do konfesi ni HKBP dot RPP ni HKBP pa notaman non di buku panduan cetakota di taonon alai terlebat raman cetak kamang mungkin di pertengahan atau akhir Februari baru boy di bagian notu sudi ruas ni huria alai di sita kasdo tercantum takasdo tersurat ia halak Kristen dang adong pantanganna alai tong song nandot ni Apostol Paulus manati tamangaton si panganoni unang gabe pergasipan tu halak jala unang gabe makorhon na hurang sehat di hita. Melantur jo saotik dang na melantur ate bergeser jo saotik taringo tu hubungan na tu pertangyangan. Nunga diputuskan di parhalado kamang kainang ngedok molo pertangyangan di tongan ibagasta tapola makan besar be. Jadi cukup ati bohadong tamu eta na rohot tu pertangyangan ini di wilayah ta masing-masing na langsung siap perkarijuan cukup makan sehat nasi ikan teri manang dok telur cukup olak nima kainang unang gabi pergasi pa beto kana asing ay nasililing naon gudang dang setarbain nama be pertangyangan di bagasna moloro 200 salak di pertangyangan ini mana 100 salak para dion na makan songon na somal tapatuba na seliling naon nga terbeban alai nunga diputuskan di parhalado di tongani bagasta mata pertangyangan ini jala si pangano pe si makanan sehat molo pedang para diota nasi dan ikan silakan manang na snack dia na mangurupi kadongan na male asabuy tahan mulak tu jabuna. Mungkin borat doy jalabuy do radong na madok ya hasala na haroa molo hutamwe sudir ruas ni huria mangan di jabuku boy madia kapartikian halehetan nai tapatupa ala yang go di pertangyangan di program pertangyangan sederhana matabain asabuy sude lao majabui pertangyangan. Alam macayarga dang nalaw mangani hitarotu si odo sada persepsi na salah. Aga berodo nang dadak apa kau bawa dari pertangyangan gawe persepsi na salah dotong nalaw mabuat do mangalap si panganod do tu anak kon. Dang habe disunggul dang boto dana manukun apa tadi khotbah dang adong. Nuaing nang taroba persepsi rohita tu pertangyangan dang nalau padenggan menu dang nalau padenggan permanganon alai memang betul-betul lau manangihon hata ni debata lau rak martangi yang ditongani bagas ni na puna jabui inganan pertangyangan ni lau martangi yang do manang yakub bagasi manang yakun nasida ditongani bagasi manang yakun nasida di sude perngulonna manang yakun nasida di ulaon nasi kanupari ido tujuan ido target ni pertangyangan asa taroba persepsi taringo tu si panganon songon nanidok ni Apostol Paulus di tulpuk tahun unang gabi pargasipan ala ni si panganon ay gabi mabiar halak molodang tabu si panganon ni ay mabiar halak molo seboy di patupa song nata patupa lau permanganon alanita coba tuar Selasa tongdo adong kopi alai dang pula mang kita di pertangyangan tuar Selasa nanang rona tong adi jabuni sehita pertangyangan molo boy hola makanan sehat molo ko para diota tu akana male asa boy dumenggan di pertangyangan. Imana perjolo nuaing marhite trupuhon nang suara honon na tuhita
taringo tu si pangano. Alay boy do musetay dahina argani parbinotoan ati buha naung tibo parbinoto atta tumibo parbinoto atta sian akka dongata. Tang salah tibo parbinotoan. Jala seta dokdo, mari berlomba untuk mencari ilmu, mencari pengetahuan. Alam molo semakin luas pemahamata pangatusiota, semakin gumudang dona boy taula, bahkan semakin boy berkarya hita, gabi berkat mana pasu-pasu di nahumaliak kita. Alai hati-hati, tu halak na saya berusaha mencari ilmu. Boy do, ala ni gudang ni ilmuna, jala gumudang sian ilmu ni halak, gabi tunamang ototoy. Lupa umadok di hata batak, upamanay, na madok, na oto tu panggadisan, na te upamanitahin. Isuk di para-para, hotang di panlabian, na bisuk na punahata, na oto tu panggadisan. Unang bisuk law manggadis salak. Odo neng perlu hati-hati hitan waing di na mga lui parbinotoan. Alay luar biasa do sian tona ni Apostol Paulus di bagasa tikyon. Halak na mencari ilmu, halak na mengembangkan pengetahuan na. Ikut diula may jala dipakai di bagasan holong ni roha. Ido nakidido. Ternyata molo tapake sude parbinoto atta, terpakai ilmuta di bagasan holong ni roha, pasti menjadi berkat kepada orang lain. Pasu-pasu tu halak nasi. Saya hulului ala dong suku-sukun di kertas nong dibagi tu hita dak botol paninong sabi tu hita, lau mamereng olat ni dia ma parsikolan na tabulus. Ima untuk mengisi database di tengah-tengah ni huriat. Pas dosong na di persoalhon ni calon presiden do wakil presiden di debat nasi dia taringo tu pendidikan nuang macam lemah do pe Indonesia termasuk jemaat. Hitung-hitung ma dang pola modona dokter nuang ba tararong mau na piga ruas tamutan wanga mang dibeturuan saya ada doktor, adong saya ada Inggo Purba, adong calon doktor inang calon Situa Borsinaga, adong calon doktor anak kota Panggabean, tang piga dope nanang doktor. Mengatiki nama sia dua anak kota, apalagi tadok majolo untuk meraih ilmu, asa semakin berkat, semakin luas pangatusion do pemahaman dalam mengurupi nahumalia. Alai di sido neng di jauh tu hita molo sai tapadeng bang pe tapaheb bang pe parbinoto atta lasoni manyan berkembang dohot nang holong ni roha di hita. Asal molo di bagasan holong do asal ilmu dia pe ta parsiajari ilmu dia pe tenajalo di bagasan uta molo nang pakyota do di bagasan holong itu sangat bermanfaat di bagasan nguduta. Mana sebaliknya tapahusor jokamang. Parholong do ibanan yan alay dang piga parbinotoan na totu otik do na buhay diula. Otik do na buhay dikembangkan di bagasan mo. Ido ubayan na di jauhon Apostol Paulus ison dang nagabe merusak parbinotoan ni alay buhay doy gabe maben na uli na dengan alay naing may di bagasan na paulihon di holong ni roha di tonga-tonga ni Portibion nang di tonga-tonga ni Mudu. Alay ko tamulate hoddo. Menurut statistik di tonga-tonga ni halak Batak, dang song nanduk ni akacaro presiden ni, ba dangadong nang kusada sarui sekeluarga dope sarjana, molo dihitang hampir setiap keluarga ada sarjana, bahkan ada yang sampai 10 satu keluarga sarjana. Molo tabereng na sian aka perkembangan ni keluarga nuaing. Luar biasa keluarga ni halak Batak. Alanido raneng johononna di sude halak Batak naung begitu menerima parbinotoan nong majalo parbinotoan naing totong berangkat di bagasan holong. Mangula di bagasan holong.
Odo na maol nuaing nagudang dope sai berorientasi di ilmu alai lupa di holong ni roha jala odo na merusak generasi muda nuai. Saya hudok dua molate molo saya ta patupa dope bona tahun di tonga-tonga ni hita di Halak Batak. Huilaladoi salah satu pembelajaran tua kayanak pun. Pembelajaran untuk generasi-generasi muda. Asa boi saling mengasihi, saling mengenal, boi marsaur dohot akan humaliang. Apalagi namar dongat tubuh, namar hula-hula dok marbu. Alai ngetaru perlu taru bara persepsi si anak kayanak kota. Ay bahasa ko dohot tamu tubuh na taon. Ningon, ay ni pak sedek denahido. Asa dohot danahi manortor. Motivasina gabi danahi do mangojar asa dohot manortor. Ala sudien non lao mangulupulobi. Nang dohonok kudu dang salai. Alai tercoba jo menggeser. Persepsi nai baru tu danahi. Pemahaman taringot tu bohado pesta bona tahun, pertangyangan bona tahun. Bohado hubunganna dohot dia ke namar hahamarangi. Bohado hubunganna di namar tulang. Bohado hubunganna di namar amangburu. So na so mal tabigin wain. So di boto danak isi tulangna. Isi amang boruna. Sude do neng tulangna. Sude amang boruna. Sude amang tuana. Sude amang udana. Edang di boto membandingkan. Perlu dora molo tapatupa bona tahun. Sekaligus inian pengkaderan pembinaan tua kayanakon. Tu generasi-generasi muda asa dipahami jala dia tunis sida-sida jala asa diboto na sida jala sianimu se boy ta turunkan madok tu na sida lau makaholongi donga tubuna lau makaholongi budayana lau makaholongi dohot akatodong na si solhom ilmu manang parbinotoan na song nira sangat berharga di hitan wa itu berbeda tadupe itu kok hampir sarupa dunia margata do tala Israel marga hita. Alai molo halak Israel. Sian pihak laki-laki, sian pihak perempuan, mereka tetap memperkenalkan bahwa kau adalah orang Yahudi. Engkau adalah keturunan Yahudi. Nampai siap pihak boru-boru, muli ibadah tu halak Batak, ikodonona engkau orang Yahudi. So ni do sian pihak laki-laki. Alai yang gohita, olo namara 3 generasi nai tang diingot behat utana Halak Batak, tang diingot behatana, tang diingot be nang persauran. Songon na odok nakin, mulai ma di debata se diurupi de behita, mabe pesta bona tahun, pertang bona tahun. Alai unang lupa niam marminggu modo mar bona tahun, holan ido ti. Agabi marga bona tahun nei sia permingguan, dos manian. Jolo marminggu asa mar bona tahun, asa boy jolo dibonohi hata ni debata di bagasan pangulot. Napatuluhon ma akamang akenang marhite turpukta di bagasan sadarion laos di juhod do tuhita pabua adong do kebebasan di hita lau patupa si patu pauta manang kebebasan ni halak Kristen lau mamereng dia do ojahan manang dia do nanidok ni hata ni debata di bagasan gulut. Song natalo nakin bebas do hita mangalang si panganon, bebas do hita ala naong kaporsyay, pabuha segala sesuatu bisa kita makan. Kebebasan ni idora nang dohonon na nang tetap kebebasan na buhay terkontrol. Unang ala di leon kebebasan dan terkontrol, gabi partuk Tuhan tuna asing. Idoben na didok sotung gabe partuk Tuhan maradopon akadongan aha nataula aha natapatupa aha natapraktek ko di bagasan ngulutan waing tutu di leo do dihita kebebasan merdeka do hita di leo do kemerdekaan tu sudia kana porsea kemerdekaan tua kahalak Kristen ala nau porsea ibana alai taingot mamake kemerdekaan ni naing totong marbisuk kita marhite na mamake kebebasan tai tetap terarah gabi boy i pasu-pasu tu na asing gabi boy i pasu-pasu tu na humbaliak kita boy do bebas kita makatai boy do bebas kita mer Facebook boy do bebas kita mabain pernyataan-pernyataan
alai ingot. Adong do koridor, adong do rambu-rambu nanang si jaga honota, termasuk ma nang di pikiran dohot dia kaulau nanang si patu pota. Alarap dohita dohot akan asing dakolak kita. Molo memakai bahasa bebas dohita, alai ingot ma unang gabi pertutuhan di dongamu nama bege hatami. Silakan, alai saya tetap terjaga, ala hita nuaing bangulu dakola di hita, alai rap dohita dohot na umaliak kita. Bahkan di hita nuaing di tonga-tonga ni ngolu tahun, boy do bebas makatai di tonga-tonga ni keluarga. Alai hati-hati, manat di tonga-tonga ni keluarga pe dijaga pakatayun asa unang gabi makorhon hasisiga di tonga-tonga ni keluarga. Bebas dohita makatai, bebas dohita berbuat, alai tetap ma tabering di dia do hita na makatai. Anggo hola salah kita do di kamar mandi rupani makatai lomo-lomo tahap tapat do di sidang arung na BG dengan masalah ni. Alai ingot ma kebersamata dohot halak na asing. Ido mabaik kita. Boy rap merlas ni roha. Boy rap marulup-ulup di tonga-tonga ni pertibion. Ala rap dohita na tinopa ni debata. Rap dohita na pinaujak ni debata di tonga-tonga ni pertibion. Ala ni tapak ke makibebasat tai. Marhite na totong di bagasan habisuhon. Menjaga asa rap kita dengan marsaur dohotaka na asing. Atong tuhata mamangurubi hita. Mamasu-masu hita. Lau mangoloi hatana jala porsea holat tu debata jala di sima hita gabi menjaga hadiriota parbinotota marhiti na totongi maro jahat di bagasan holong ni roha jala nama daga hadiriota marhiti asa unang gabi patutuhan tuaka na humaliak kita. Amin. Matang yang mahit. Mauliate matuhad di pasat rohanami dihum. Ala diurupi hodo ham marhiti hatam. Lau mangatusi ngolu nami di tonga-tonga ni portibion. Babua nabui do hupangak kami saluhut na tinok pami. Alai boto nami jagau nami ma unang gabi pertutuhat tudongan nami. Jagau nami ma nang tuhahi pason nami. Jala totong boton nami. Babua pasu-pasum maradupok kami. Ikon laus dohot duai pasu-pasu tu na humaliakan. Loas mahami marsidutu mga lului parbinotoan. Alay pakyaw nami may dibagasan holong ni roha. Alamolo nung dibagasan holong ni roha hupakihami. Basa-basam di parbinotoan ni. Di sido lam ubidang pakubasyon nami. Lam ubidang na naing starpatu pahami. Di tonga-tonga ni portibion ng nahumaliakan. Losong ni urupi hami. Asa totong dia kebebasan nami. Kebebasan na terkontrol. Mardongan habisuhon. Unang gabi menyinggung tudongan nami. Talumobi na humaliak kami. Asa boy mardamesonak kami. Doho takadongan nami. Alarap kami di paujak ko di tonga-tonga ni portibion. Secara khusus mari hami na diluat makasaron. Asa dengan parsauran nami, dengan pernguluan nami, dengan nang boy hami masih pai hutan marlojong di pembangunan doh di sudina nang sipatu paun nami lo padenggaton hami sama hami di tonga-tonga ni 2 ton. Di batama nami setotong dubono nami di tangiyang nami nang apala di bagasan manugoton asa setotong maho Tuhan nama masu-masu hami di ngudu nami. Mamasu-masu hami di sudia kasakap nami, talumuwi di akaudaw nami, nabuhi pasikopon akangulu si ganupari di tonga-tonga ni keluarga nami bi, jala mabelas roha nami. Losong ni tangya kono nami do nang sudia kadongan nami na di bagasan parsahiton nuaing, inang simatupang boru simanjuntak, inang banjarnahor boru manulang, nona parudian pasaribu amang ahama nurung, inang nyonya nebaho berupa Pasaribu, inang setanggang berupa Barat, inang gultom berupa Dede, inang stores berupa Jahitan, inang Silitonga berupa Samosin, inang Tabarat berupa Marpaung, inang Simanjuntak berupa Siahan, amang Dutranduspetan Pupulun, inang Nainggolan berupa Sianipar.
Dot mungkin gudang na so agora kami Tuhan. Tuhoro na sida pasaton nami. Lehon hama malum. Lehon hahipason. Lehon gogo di na sida mangalun na society. Asabui lasro na sida jalatibu malum na sida. Jalaboy na sida rap marsaur do tami dia kaparsauran nami si kanupari. Jalaboy na sida mangula ulon na. Jala tong Tuhan dihilala. Jala ditada. Huasom do taguguonmu. Di bagasan daging nasida nang di bagasan panguduan nasida. Unang luas madili nasida alai totong pahot hapor siyam nasida maniup jala marsigatong tuho di bagasan nguduna. Losong ni nang dia kadongan nami na marulang tahun di kelahiran doh di pernikahan. Tuho do pasaton nami nasida Tuhana sa totong lampasupasommu nasida. Nung ngadiliho ko gajar numur di nasida di tonga-tonga ni nguluna nang di parsari pion nape. Martaba-taba ma gajang numuri leho nomu do tai pason 7 nyari. Jala totong loa sommu nasida manada dengan dibasam do pasu-pasum di bagasan nguluna sa di boto totong makamulate honi tua do pamu nabadiai. Di bata manami losong ni pasaton nami do tuho nang salut ruas ni uriam na semamilihon pilihan na tua do pamu pasu-pasum ay Tuhan. Jala tabamu akapasu-pasu do las niroha di nasida. Partabamu asiniroham di tonga-tonga ni keluarga. Nang dia ka sudi si hobasa do silau nasida 7 nyari. Nang lupa kami tong manang yakot Tuhan. Di proses nanang sidalanan nami dope sahatu tanggal 14 Februari pemilihan di tonga-tonga ni bangsa nami. Homa Tuhan na mga lehodami di tonga-tonga ni bangso nami. Na mga lehodami nang dirohan o pikiran nami. Manotuhon pilihan nami. Asa hupilit tami na dumengan. Hupilit tami na buhay. Mabuan bangso nami yon. Lam tumajuna 7 niyan. Pasu-pasom mo ng saluhut na mangula di persiapan pemilu. Asa margogo na sida. Jala di bagasan kejujuran nasida mangulahuni jala boy makrona dedengga di tonga-tonga ni bangso nami. Urasi hami siyan nasadu sa pangalasyon nami. Asaw nang terapa pasu-pasu na spasto mudi hami. Di bagasan Kristus Jesus tangihon jala loy mapangiduan nami. Amin. Tabuji tu hatam marhiti ede sian buku ede nomor 421 do seterusnya hut bu papung pilihan paduahu. Oh, Tuhan.
Tapasahat mapilyan na tapapunguntulupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na dibanwa gidyang hodoharoroan ni saluhut sililon na dengan dot nasa libasan na malutus. Upasat tami masyan na nilyon mito hami pilyan nami to ho. Sa ijalo may kawapawap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilyanon. Pati bulon harajom mo ditong-atonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni si leon-leon mito hami. Asalam girgir hami madok maulyate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mi tondiro di pamataku osado gogoki rodi salut artaku saat itu nasu satu kudo. Halia manami na di banwa gidyang sa Nurbadia Magwarm. Sa Roma Harajon. Sa South Malomon ni Roham di bonotongon son na di banwa gidyang. Lehon matuhami si daro ng uluan siya pari. Sa samadusa nami, son panisa nami di dosa ni dongan namar dosa to hami. Una kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ayo dona puna harajaot dot agogoot rodia sangapot saleleng nileleng na amen. Mulak mahamu di bagasan dami, jalo-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di Batamat. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di Batama. Di sondakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asim marohana midaho. Di padopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tu todim. Amen. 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 Di hamua manami nanami, alarong rodison kotak pembangunan, los di nama sejalang kita sian nasa rohata, asabui dumenggan akan anak si bangunot lebih di huriata, tu sapasahat ma di kotak persembahanon di nalau haruar hita di minggu tersedaru.
Jesus dong amila soa, Jesus pangulupim la soa, otapur se aomi, dohot bos miro ami, mardong aton Jesus la soa, la soa. Mardong aton Jesus las soa, Olo Jesus dong ambil las soa, jagaon aton demi las soa, tiruon nama tong dame namorong mai, saliling bingolumi las soa, las soa. Mardong aton Jesus la soa, marsinon nang madio di tempat kirimoni, mardong aton Jesus la soa. Jesus dong ambil las roha, jagaon aton demi las roha, tiruang numang totong dami nang kolong mai, saliling bingolumi las roha, las roha, las roha, mardong aton Jesus las roha, marsinon nang madio bitang pakirimoni, mardong aton Jesus las roha.